Mi smo danas u službi Vanje i Minje, da za njih radimo i to me ispunjava posebnom radošću. Kada sam upoznao ovu familiju Kraljević i ove dvoje lijepe djece, onda se sada kod mene rodila jedna posebna želja da ovo bude jedan zaista dan posvećen njima. Jer ova djeca i ova familija zavređuju posebnu pažnju. Ovo je za naše drugare Vanju i Minju od osnovne škole. Oj, djevojko Bilijana, prošetajte planina. Ako ćemo pošteno, džoger nije se još hvatao ruke, ali vas da bude prvi put. Ajmo bjesmo odavde da ne dođe još koja je Kopanjena Brajiće je bila majka za ovo. Danas sam ja srećan zato što sam, čini mi se, pomogao da jedna porodica se osjeća malo srećnija nego što je bila juče.